Hallo, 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 ala sama, den kalpol fu mi, John Antibiotic en go miti den tyantyang. A langa mi á be kon taki den model taki anga u. Mi hopu taki u weki moi, ala sama weki moi. San mi be wani taki na about kunu, feyanti libi, san ai tyari. Bika mi e si taki son sama á sabi san wani taki kunu. Son sama á sabi san ai du, te a go taigi wan taa sama wan taa sani. Da mi kon fu taigi u san ai du. Efu mi anga a sama de nái taki, ne yu komoto, da yu go taigi a sama de wan sani fu mi. Ne a sama de du wan sani anga mi, yu mu sabi taki a yu abi a kunu. Na yu abi a kunu. Na a sama di du anga mi de, ne o, na yu di komoto go taigi a sama meki sani fuu ne en ede, sani fuu ne en ati, meki a du wan sani anga a taa sama, na yu abi a kunu. Kunu, a ná te i wipi wan sama anga tiki kii, ne namo. A ná te i sutu wan sama anga goni, ne namo taki eeye, a o toon kunu gi en. A ná te i wisi wan sama kii, ne na a kunu de wan e fika na wan bee. Ma buba mofu ya seefi e tyari kunu kon a ini a osu ini. U si sowan fu u ede e gwe. U si sowan fu u sani e pasa a ini u osu ini. U si son bee e abi mekunu. Na ya. Na onmofu. Bika fu saide mi taki na onmofu? Efu a baya anga a baya den nái taki, ne yu komoto, ne i tyari wan faya na den tu man mindii, te wan fu den du wan sani anga a taawan, na yu di tyari wataa anga faya a den tu man mindii ape, na yu e hali a kunu teki. Da te sani o go e miti i pikin, efu sani o go e miti i sisa, efu sani o go e miti i baya, i mma efu san, da i sabi san yu o go e taki? Na a kunu di a gaanmama be suku, ne e du sani anga i. Ma trouwens no. Yu wan abi fi yu bee di i piki komoto. Na du fu yu kunu di i suku, ne e daai ape tapu. Saide u baaka buba nái man kaba anga lolo? Saide u baaka buba nái man kaba anga bepaalde sani? U baaka buba e creëer feyanti e lontu useefi. U nái kaba. U boo fu suku kunu. Boiti efu u si enke i libi sali, i libi langa, i wani booko a bee, da yu e suku i kunu. Ma leti enke fa mi e taki, mi kon fu taigi i taki kunu a ná namonamo te wan sama fi i kii sama ye. Kunu a ná namonamo te i baala sutu sama kii anga goni ye. Fosi peesi. A ná namonamo i wisi wan sama kii, efu i doki wan pikin kii, efu san, ne na kunu ye. Mofu seefi di de ya e tyari kunu. Dyakata seefi di de ya e tyari kunu. Lolo taki seefi di de ya e tyari kunu. Luku wan taa sama sani, da i go taigi a taawan, seefi e tyari kunu. Yu boofu ati di yu abi, denki taki efu na yu, i ná o du neks. Anga a boofu ati di a taawan abi na a sem. I no sabi fa i go taigi a taawan ape fa a o reageer. I no sabi dati. Da san i du? A ná kunu yu e suku? On yuu u baaka buba o kengi pikinso? On yuu? Mi á si enke u e kengi. Internet e de fu u e si bepaalde sani taki a libi á de enke fa u e wani en de a fositen Dyuka model. Ma toku u nái kengi. U e dyuku Brazil fu ede fu te gron. Ma toku a mentalité fu u di de ya tu, a de a sem. U nái kengi. U si fa a goontapu lontu enke wan bal. Kunu mofu e booko bee. Kunu mofu e booko osu. Kunu mofu e tyari dyakata. U si fa mi e taki? U mu stop anga a gongosa libi. U mu stop anga a tyari go, tyari kon. San yu o suku, i no sabi en. Efu i go suku a sani de, i go taigi a taawan, Ne a taawan tuka go miti a taawan. We ne a taawan holi enseefi, ne a tuka go miti a taawan, na dede yu e suku. We da i si enke di den tu man ape o feti, di a dede o kai, i si enke wan kunu o go a den fu den. No. Na yu osu a o kon. Membe taki yu abi pikin. Fu tu sama nái taki, ná tyari den ede naki. Fu a taawan gi yu fi en, holi en fi yu. Fu a taawan gi yu fi en, holi en fi yu. Fi i sabi taki san de ape, yu mofu ná o man tapu, da i no taki. Guli en. Fi yu á man guli en, i sabi san i mu du? Di a o bigin a taki, taigi en taki nono. Mi á wani yee. Tamaa tamaa o de taki a mi. Ma gongosa fu u, gongosa fu yesi, gongosa fu u mofu. Da te a taawan e taki wan sani, da u e wani yee, da u e sutu a faya, da u e wani yee, bika fu sani. Fi yu mu tyari go baka. Bika i wani leki en kakapasi. Bika i wani a e si yu wan enke gadu. Bika i wani a e si yu enke bun mati. Bika i wani a e si yu enke bun sisa. I wani a e si yu enke bun baala. Da fi i de di i go taki, da a bun i du. Ma yu á sabi taki a kunu yu e suku. I no sabi en. Da mi abi wan sani fu mi e taki. Fi i si a taawan poti en sani na en telefon, ne a no pleisi, komoto. Ná go teki tyari go. A kunu yu e hali o. Na dede yu e suku o. Fi i de na wan sama app, da a sama e poti en sani, da yu e komoto, da yu go teki en, da yu o go soli a taawan en. Ne na kunu kaba o. A kunu yu e suku de ape o. Gi yu yu e si enke a ná kunu bika a wan bun i du. Gi yu yu e si enke a ná kunu bika a mu tyai yu a tapu. Ma a taawan boo fu ati, i sabi en? Pe te a o fii yu a pende, i sabi en? Yu á sabi en. Da u si a gongosa libi. U sitopu en. Est-ce que yu e gudu fu gongosa? I nái gudu fu gongosa. A fu gongosa yu e boo. Gaangaan uman anga pangi toki e gongosa ete. Fa i wani i libi go anga fesi? Tide yu o poolo taki i libi e go anga fesi, bika kande yu e meki wan pikin rosel moni fi yu, kande yu e du wan sani fi yu, da yu e poolo. Kande yu e dyuku, yu e poolo, kande yu e soki a man ya, yu e poolo. Ma den baka pikin fi yu, denki taki den ná o fii yu a pen. Te i go suku wan kunu, te yu e du sani anga sama, yu e muliki sama, yu e dyakata, yu e lolo, yu e du ala den sani de. I denki na yu wawan o fika gi? Gadu taki yu e kisi i pai fu en o. A pai di e fika gi den pikin fi yu a ondoo. Bika yu dati de lepi lepi kaba, yu e wasi yu uwii, yu e suku i tapu, yu e begi Gadu, yu e suku i tapu. Ma den pikin fi yu di de a ondoo ape, di ná a den anga a denki di yu abi ape taki o, mi o suku mi tapu ye, efu mi o wasi wan uwii ye, efu mi o go a Gadu ye. Ne yu e fika ala den sani den di i go suku den gi. Da a bee e saka, e saka, e saka. Yu e de bun na bun, i kisi wan siki, yu e de bun na bun, i pikin á de bun, yu e de bun na bun, i libi á go bun. Ma yu e feegete taki a buba mofu di yu abi ya, di e tyari go, di e tyari kon, e tyari kunu. Kunu á taanga fu suku. Kunu á taanga fu kon a ini yu oso. A abi a sani di yu o go taigi a taawan. Da san a taawan o du anga a taawan te kaba. Da efu a taawan di a taawan go ne en de, du wan sani anga enseefi gi yu no. I si enke na a taawan di poli en libi ape, efu a taawan di kon taki anga en de, efu a taawan di kon feti anga en de, efu a taawan di kon du disi anga en de, ne en o teki a kunu. Yu á sabi taki a yu di de a mindii ape o teki a kunu no. Yu no sabi en. Omdati te tu sama anga tu sama nái go, da yu nái de a mindii fu paati en. Yu e de a mindii fu sutu a faya. Da den tyentyen de, mi e taki u go a wan se. A ini a goontapu tok, u no meki fu de a sama, u go a wan se. Den Calpol, den antibiotique, te wan sama kon taigi u, controle u fusutan. U no teki bun ati da u reageer. U mu luku bun, denki bun. Mi á taki efu wan sama kon du wan sani anga yu gaangaan, yu no mag reageer. Mi á taki efu wan sama waka kon a yu doomofu kon kosi, yu no mag reageer. Mi á taki efu wan sama waka kon a yu doomofu kon wisi yu, yu no mag reageer. Di yu si, di yu kotoigi si bunbun taki ya sa piki, mi á taki yu á mag reageer. Ma un si a miyee taki. Un si a mofu taki. Un si a lolo taki. Efu yu luku nen tu, yu o du wan sani di yu no mag du. Efu yu luku a san lolo taki e taki, yu o du wan sani di no mag du. Dan toujours mi dati e taki wan sani fu mi ye. Gadu na en juge. Gadu na en kuutu, dan a kaba. Mi nái kali wan sama wisiman. Mi nái kali sama wisiman ye. Mi no si anga mi ain yu wisi mi, mi nái kali yu wisiman. Efu yu du wan sani anga mi, mi o taigi yu taki yu du a kan ya anga mi. Dan a kaba. Ma mi ná o go taki yu e wisi mi. Mi ná o go taki yu wani du wan sani anga mi, dan mi á du wan sani anga yu. Yu fusutan tu? Toujours mi e taki na Gadu e haba mi. Na en meki mi e pasa den dei. Na en meki mi e libi. Winsi wan sama o poti wan wigi fi yu wasi ya seefi tu, ma sama meki en kon a goontapu, na Gadu no? Fa u du man sidon ya enke fa mi e taki anga u ya, na Gadu no? Fa mi e boo ya, a ná Gadu no? U si enke a fu libisama? Eeya, libisama meki mi towe kon a goontapu, bika a mi mma tyai bee, ne a meki mi. Ma sama meki a de anga a bee? Na mi ppa soke, ne a de anga a bee. Ma efu Gadu no be wani, a pipi wata fu mi ppa de no be o holi, a be o komoto. Dan mi toujours taki, na a wan di de a tapu anda, ne en saka mi kon ya. Libisama, libisama, di den kali baaka buba fi kanenge businenge, loweman, bepaalde libi un mu e stop anga den. Un mu stop anga den o. Un si fa a goontapu e booko. Un si omen siki e kon, omen sani e pasa. Na ape feyanti e meki. Na ape disi e taki dati. Na ape e suku fu go sutu na anda. A faya e leti anda grim. A disi e pasa anda grim. Un mu stop. Den bakaa ná abi a ten de. Te i weli a bakaa ede tyai kon, a sutu ai sutu i bun kii. Efu a pai sama sutu i kii na en pasi. A ná abi a ten anga pikin lolo taki, ma u baakaman u e libi anga lolo, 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 lolo. San mi kon taigi u. Disi na wan even wenk yere. Disi na wan wenk. Ma mi de zeker taki sowan fu u, u de gaangaan uman, u weli pangi, ma u ná abi fusutan. A tokotoko de a ini u ede, a tonton de a ini u ede, u e libi enke beibi, bika wan pikin fu 5 yali seefi e kon koni moo u gaangaan uman. U nái libi anga fusutan. Na a yali di u abi e bigi e gwe ya ete, toku lolo taki e meki. Na a yali di u e bigi ya e gwe ete, toku mi yee taki e pasa. A sama di o kon taigi mi en mi yee taki, mi o waka langa langa go na a taa sama di i kali en nen gi mi, di o taki ne en taki en. Èn mi e taigi den Calpol fu mi taki, efu den antibiotique fu mi taki, solanga i de a ini a goontapu ini ya, ma yu e boo. Ma wan libisama komoto de a nyan tembe fu u, ne a kon app taigi taki disi de taki sowan sani fi i tu. Yu á mu feele. Waka langa langa go na a kande, da i taki na a kande taigi mi taki a so i taki. Ma fi i feele, da yu o oli a ini yu ini, da yu o du wan sani di i no bo mu du. Efu yu o komoto, da yu o kuutu baka gi a wan ape. Da di yu o kuutu gi a wan ape, da a ná o go taigi i moo fa i be kuutu. Da a teki en, da a poti moksi molion, magi, pepe, ayun, spijsrijst di a man di a si taki e sa dati anga en, ai boli a patu. Da a tyai kon saka gi i. Da yu di de a ini a don ini, da yu o leti a gaan bigi bom, bim! Da a panya. Bika yu á kontroli yu fusutan moo seefi. Ma te i de a ini a goontapu libi di u e libi nownow ya tu, baakaman tu, baaka buba tu, busikondee sama tu tu, u mu e koni anga useefi. Nyan switi, nyan diingi á de moo. Lafu doo ati nái de moo. Na la he he he. Ma a ini ati ini anga san de a ini ede ini i no sabi. Da a wenk di mi be kon gi u ya tu, kande u o teki en fu bun, kande u o teki en fu switi. Mi taki, efu mi meki wan video, ne yu á please yu. Bika mi meki wan video, i si enke na yu mi e taki, u akisi paadon na a se pisi de. A ná yu mi o taki fu mi video, ma ala sama di de a ini a goontapu ya tu, ala wi e abi a wan problem. A abi a sani di miti mi, di miti a taawan de, di miti a wan anda, di á sabi fa fu du. Da efu mi meki wan video, Dan yu o si taki na ala sama a e miti. Ma mi nái meki video, fa mi e meki mi video, dan mi meki en speciaal gi sama. Mi nái meki mi video speciaal fu koti nongo gi sama. Mi e meki en général san e pasa ini a goontapu ini. Mi e bali na a se ana ya, mi e bali na a se ya. Ma efu kande mi meki en, a speiti yu, a muluku yu, kande mi du wan sani anga yu, bika fu a fasi fa mi taki en, yu no fii en bun, yu si enke na yu mi e taki, u begi paadon na a se pisi de, a ná yu mi e taki. Ma na so mi de kaba. Mi a wan blogueuse, mi kon fu taki san mi man taki, mi meki mi video, èn a ini frei, a ini lobi. A yu a nái plaire, hali komoto wan yu ede gi mi. Lobi gi yu te na ten. Lobi gi den antibiotique èn lobi gi den Calpol. Den tyentyen. Fu Gadu ben man e sutu a faya kon gi u tu, taki te yu ben go taki wan sama sani, yu ben e bon, ne en ben o de a moo switi sitaafu fu a goontapu. Te yu ben wani poli sama, yu ben e kisi den sowtu pai, den snelheid, ne en ben o de a moo switi sani na a goontapu. Ma u e de e daai e lontu e verkies sama. Dan efu yu si den, den e de a moo bunbun sama, den e de a moo moi ati sama, den e de a moo bun disi sama. Fu mi ben man, fu mi ben abi wan abaleti, dan mi ben e sutu wan abaleti gi yu, mi ben o go e sutu en. Ma yu nái sabi en. Yu e abi leisi-app. Yu no sabi on di na a feyanti fi yu de. Yu no sabi on di o go teki yu sani go taki. Yu no sabi on di o capturer seni go. Ma fu u ben e man e sabi den, da takitaki á be o go e kon. Di mi be o sabi taki a sowan sama teki mi video, seni go gi sowan sama. A sowan sama teki mi app, mi sani a mi statut, seni go gi wan sama. Mi be o puu yu, mi be o blokeri yu. Ma u didibi zodanig taki didibi di saka kon anga tu futu na a goontapu ya gili fu booko bee, u nái sabi en. Ne na a problem. Ma fu libisama, u di abi a ati, a bunbun boofu ati, da u be e sabi u, u be o go e figi u puu a ini den leisi fu u ini. Ma mi taki wan sani fu mi taki, yu di de go na sama status go luku en sani, ne yu no go anga bun ati, komoto. Ná go poli a taawan libi. Komoto. Bika a nái switi gi yu. Komoto. Bika a nái pleisi yu. Ná tyari go tyari kon. Yu o suku kunu. Yu o suku wisi. Yu abi didibi boofu ati. Èn yu o sokote da yu o doo. Yu o miti anga amale. Bika yu kon fu booko a bee. Yu denki taki a te yu dyuku ne en na ala? Yu denki taki a te yu e moi ne en na ala? Yu denki a te yu e lafu moi ne en na ala? Ma yu meki wan mistake, e tyari tu sama e poli. E du bepaalde sani, e teki go anda, e tyari go so, e teki so, e tyari go so, yu a didibi. Yu na sineki. Dobel didibi, didibi, ma yu no sabi en. Ala man e meki video e taki anga u, ma toku u nái fusutan. We mi nái koti nongo, mi e taigi u en taki efu yu de a model sama de, ne yu no abi kiin ati, ne yu e suku fu poli taawan anga taawan, ne yu e nyanyan da yu e go e faya anda, ne yu e faya anda da yu e go e nyanyan, yu na didibi, yu na sineki. Anga bee yu e seepi. Ma u nái sabi u, da di u nái sabi u, da u e de a ini u app ini ete. U e de a ini contact ini ete. U e nyan diingi. Ma yu si a Gadu di de a tapu ya, te yu e dini en, te yu e biibi en, da a e tyari den kon gi yu safisaafi. A e tyari den kon gi yu. Ma na yu, efu yu ain nái kiin, da a sama e feni yu kii. Efu yu ain nái kiin, da a e feni yu du wan sani anga yu. Bika yu á sabi si. Te yu e kali a Gadu te a tyai en kon gi yu, yu mu leisi en. Ma ne a tyai en kon gi yu wan leisi, a tyai en kon gi yu tu leisi, da a si taki noiti, a ini a didibi ini yu wani fika, da yu e fika a ini a didibi. Mi denki Gadu begi u baa, Gadu baa, baakaman, a goontapu, a kon de wan fasi kaba. U fika bepaalde sani. Den di e aliki mi, den di e luku mi, u aliki san mi e taki, da u libi, da u o si taki u o libi a ini rust. Te yu e libi anga saka fasi a ini rust ini, a ini yu fusutan ini, yu de rust, yu de switi tu. A so a pasi fi yu e gaata. Ma yu si a moment di yu e boktu, yu e go so, yu e go so, yu o kali didibi ogii nen o, ondoo fa a didibi. Ma na yuseefi e hali a didibi kon poti gi yuseefi. U teki mi a ini lobi, u pasa u dei switi. Lobi gi u te na ten. Ciao, ciao.